Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Aglagaw itanday di adon Braulio. Gapo iti naramid mo, Bong. Sigurado day ta, boss. Kas day ti rumbang kan kuana. Inuten tayo. At dahil dagiti negosyo na. Iti kasta, datayon ton ti agari. Iti daytoy a probinsya. Wen, boss. Naumakon iti panagrup-rupa day di adon Braulio. Tigayat mi kini Mr. Fortes, ket maring bawan mi, ti kinabaknang ni Don Braulio. Boss. Anya ti sumarunong nga ramidak. Dumngag ka, Bong. Tay bagat, ti sumarunong aramida. Nana Rosalia, Apay, ma'am. Agda ka di iba, ma'am. amom ka di ti address da Nana Marcelina kan Nana Leonida? Ha? Song bata na kumanana. Apay ka di, ma'am. Apay pala sa pulong ti address ta. Adala kayat kong aramidan, Nana. Ay, kuha, ma'am. Tinasaya, sa pulang dagiti dokumentuda. Wano biodata da iti daan alakasa. Sa dino ti ayan day ta alakasa, Nana. Iti matla ang daan asilaid. At inalusak iti kalman. Iti sigod a quarters, dagiti babaunan, Nana. Un, ma'am. Jak siguradaw. No adapay anakadulin ijay. Nabayag nga minang napanawon tinapalabas. O sige kanod, Nana. Inak sa pulan dagiti kayat ko ang makita. Ay, ma'am, pabiit laang. Apay, Saan ka pa'y amabalin nga umunag ijay daan asilay? apay, Nana. Urayong pa'y amakapanaw ni Ninong Mau. Ha? Naligatan, ma'am. Amangan no makita nakangad da suksuki matam iti daan asilay. Sige, Nana. Urayik pa'y ngarod ang makapanaw ni Nino. Un, ma'am. Awan kastay aganad. Urayong pa'y amakapanaw ni Don Braulio. Apay nga taasaan ang matagtagan ni Nana Amalia. Nagado tilinabaan na lupot daytay. Di pa'y nagdamag no kumusta ti panaglakok iti tindaan. Ha? Linabsan naklatan. Di nakpa'y pinagtagarian. Anong nangyayari? Something wrong? Ay, kinasayat. Baybay aklatan. Yakmatan pagtagtagarian. Ang dalakit di parikot ni Nana Amalia. Kinasayat. Mapanak man kit di makikaro ba? Total, nalpasak mo tan alaglako iti kan tiyatsindan. Unsan? Inak man kit di agkita iti napipintas ababalasang iti kabangibang abaryo. Oy, kasta kami da. Nana Rosalia, saan ka di ang nakapanaw ni Ninong? Saan pa'y, ma'am? Nakaparada pa'y lang tilugan na ijay garahay. Kunak namin nun ang kapanawan. Tadyak nakita diti unang ti mansyon. Ay na, ma'am. Nalawa ti mansyon. Nalabay nga dalaon iti aglawlaw. Uwing gayam, saan ka di ang nakatrang katidaan asilhed, Nana? Nakatrang ka, ma'am. Kasano nga rod ang makaunagag? Di ka madanagan, Ma'am Althea. Adda pa'y lakanyak ti tulbo. Saan pa'y lang inalakanyak ni Don Braulio? Nasaya at nga rod no kasta. Ay, mabiit lang, Ma'am. Oh, adto'y ti tulbo. Ala, umaun. Ta uray anya nga oras. Mabalin mo lata ti sumra.
Basta makapanaw ni Don Braulio, dito'y mansyaw. Agyaman ang unay. Nagado ako papel di agad dito'y daan asilet. Mapaanyak sakit di dahil tilaangan tijak na lukag a papel. Barang adda dito yan lagi tisap sa pulag. Bayo data dito ni Nana Amalina. Sa bali ti nakalanat nga address na dito kan iti agda mga address da ita. Anak. Idulin ko dito Kat ituloy ko sa Poland ti address da Nana Marcelina kan Nana Leonida. Barang adda dito Toro? Sa dino tayo ni Nanang? Aday ti silid na gayam. Saan pa'y arimri mo Anya? Kinapod no na. Saan pa'y anangan iti pangrabi? Agpupupuklatan iti silid na. Apay ka no? Daka mo. Naidumduma ti tigtignay na ita. Hindi ko maintindihan. Ala, siya akong timakisarita kan ko, ana. Mabiit na ang gayam. Nasaysaya at sanod di mo pa'y lakasarsarita. Apay, Toro? Panag ko na. Di na pa'y lakayat ti makisarita kan kita. Ngamin, isyak to pa'y. Labas-labasan naklatan ito Ano niya? Kasla awan ti tao iti aglawlaw na itay. Nakasango ako ngagpaiso. Ngam di nakmat makita. Toro, So adi mo pa'y lakasarsarita ni nanang mo gayam. Nalabit nga da na unag apang panunutan na. Kumusta ti panagsapol mo idi kalman? Kadagiti dokumento da Marcelina kan Leonida. Nana Rosalia. Pudno ka. Ada iti daan alakasa dagiti sapsapulak. Kasta ka day, ma'am. Ada yung gayam a probinsya ti Ayanda. Talaga ka di asapulong ida, ma'am? Adala kayat ko amaamuan kadakwada. Uno, kayat ko la ida ang makasarita. Ma'am Althea. Kasaritak ni Miguel. Taimaneho na ti kotsek. Ay sus, amangan no agpagad ka manang. Norumor ka dito'y mansyaw. Natalgadak no ni Miguel ti kaduwak na. Ay, ma'am, Apay, panagkunakot. Di mon sa pulang da Leonida kan Marcelina. apay anak ko nam di kasta. Jak siguradaw, no si bibiyag dapay. Kay no adda dapay lang ijay lugar da. Kasanaw no imakardan iti pagnaudan. Agpaspasara kakla ang nana. Tinapatag. Makasaritak. Kan makitak ida. Nakasarita mo ka din ninanang mo. wan gayan. Kay, anya ka no ti makagapo. No apay asaan ang matagtaga ni. Nasakit ka no ti ulo na. Iso akas din na ita. Kunaklakit din no makagura. Taapay at di nakapagtimtim kan. Nagbidot kay ti atap mo. Mawatam ko malatan ni Nanang. Uwan gayam. Mawatak ni Nana Amalia. Ay, uwan gayam. Adda ka di pagnam. Taapay nakapalis ka. Wan, Tora. Ada na patagapag nami kini Althea. Sa dino, tas sumurot akmag. Diyak pa mo no sa dino ti papanan mi. Urayag pa ti awag na. Isurot nakmat agayam. Kaya't ko makita ni darling ko. Ay, stay. Ni mamaltay ako na kuma. Ala, sigat ti maka mo. No kahit mo ti sumurot. Ay, sus. Agyaw man gayam. Makita ko mananjay anghel itibiyag ko. Siga talaga. Oh, gayam. Nalabit ni isang tumawag. Isungag pa isa. Ala, sung batak ti cellphone ko. Bong, kumusta ti panghibabaw na kan ka? Boss, gwardyado ni Don Augusto.
Sana ka basta makaasidag ken ko na. Timing lang, Bong. Di kag dardarasudos. At tulatan na pinta sa gundaway. Tapno mapatay mon, dayjay ng Espanyol. Sana bali, boss. Naadal kung ti oras kan aldaw nga irurora na itibalay ni Mr. Chan. Saan ka basta agtaltalak iti oras, Bong? Nasirib ni Don Agosto. Anya ti, kaya tiyo asawan, boss. Di mo pa'y am-am mo, dayjay a tao. Apay, boss. Anya pa'y tirumbang ama mo akin ni Don Augusto. Ni Don Agosto. Ti big time. A financer kadagiti big time metla nga sindikato. Ha? Iso nga da dito'y Pilipinas, ta suportaran na dagiti negosyo ni Don Braulio. Ken dagiti dumapay, akalyado da iti grupo. Ah, kastagayan, boss. Sana sinsinanday diyang Espanyol. Baknang, ken nabileg da diya tao. Boss, tijak maawatan. Apay asuportaran na pala dagiti big time a sindikato. Idin to taglaplapo sana nun itkinabaknang ni Don Braulio. Mayat da ita sa ludsod mo, Bong. Boss, Di kaya't asaunday ta. Tapno agtultuloy ti taray ti negosyo. Kanadadapay amanayunan ti iligal nga aramid da. Di mo ka dinatlaw iti kalabas, nariribok dagiti negosyo ni Don Braulio. Wano dagiti nauram a bodega na, kat kaslawan ba nagkankwa na tinapasama? wen nga rod, boss. Kasla, saan ang naapektaran ni Don Braulio? Idi inuram ko ti bodega na anakatayan dagiti dadtuma abuyot na. Wenbong, nakasaritak mat idi ni Don Braulio. Gapo iti pinarnway mo ariribo. Gagangay lakan ko na ti agpungtot. Yam kabalan na sukatan na dagos, tigatad anapukaw kan kwa na. Kastagayam. Nalawag kan kaitanbong. Ni Don Agosto, ti paggapgapuan, dagiti riniuriw a kwarta, nga isop-suportana kini Don Braulio. Isuanas ken, amatayin day di a tao. Tapno awanen ti mang suporta, iti dadailin tayo ang negosyo ni Don Braulio. Sa laki! Umay, matanda kitang aso. Itaidak ko lahat na tawalan. Dati dakong matngaling dito yung kutsi nga bantay. Ay, bayang matanda Miguel kan mo, alte tinapananda. Kaya sayat, sundagaklangan iti kutsi. At no agsardangan da iti aso amang tatawal kanyak. Ay, agyaman ak. Nagsardang matlangan dagiti aso amang tatawal kanyak. Sa andak ngaminin ang makita. Gaputat tinted ngamin kisarmin ti kotse. Sumunga din da Miguel kan Ma'am Altia. Nagurek ka. Nasarakan da nga taji bakit asap-sapulan ni Ma'am Altia. Nasarakan da nga ta. Boss, nagduduma klase ti igam ti adda dito sa Letio. Wenbong, nabibilag nga armas dagita. Boss, pangaramatan tayo dagito nga igam. Ila ko tayo, kadagiti nakasarita a parokyano. Kasta ka di, boss? Nakasarita kung dagiti parokyano a gumatang. Milyon tigatad dagiti igam. Isungag sagana ka. Sikat itutuka ka mang i-deliver kadagiti na duma-duma nga igam. Sige, boss. Siya akong timaka mo kadagita. Dakkel ti panagtalag ko ken kabong. Isu adi mo ko madadaanan. Mang namnama ka kanyak, boss. Aramidak ti amin. Tapno mapagsirbyan kayo ana imbag ni Mr. Fortes. Nasaya.
Day tati kayat ko kan kahabong. Managtungpal kay tibilin. Kayat ko akalabanan tinegosyo ni Don Braulio. May panggap. Iti gun smuggling. Toro, ibagam kininanak. Nga dape papanan mi kinialtaya. Wan gayam. Siya kung ti makamo amang ilawlawag kan ko anang. Toro, talaga adi mo kaya ti sumurot katakan. Saanan, ma'am? Inton maminsan manan. Sa maysa, nabanog akong itibiyahe. Okay. Saan kami nga rutin nga agbayag? Sige, ma'am. Ay, agyaman na. Tay isagdak dito paraangan ti balay danan ang Amalia. Nana Amalia! Nana, adakon! Nana, lukatan niyo kumatiri daw. Nana! Apa yung ngay? Awan samat ni Nana Amalia. Saan mo't gayam anak katrang katiri daw. Ay, Nana! Adakon! Sa dino te! Ha? Diyos ko! Naglinis matan gitu balay. Kan? Apa ngay? Awan matan dagiti naka-display aladawan ni Nana Amalia iti diding. Ha? Nakalukat na sulit na. Ha? Kaya parador na. Kita akman. Ha? Ha? Awanan dagiti lupot na. Diyos ko. Anya ti kayak asawan da ito eh. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Robin, ngam awan pa ilan ni Miguel. Naskan ama-aman na ti kaawan ni Nana Amalia. Aday tamot gayaman. Nasaya at kasimangpot kan gayam. Apay, Toro? Ni Nana Amalia. Apay ni Nana? Pimanaw asaan ang nagpagada. Anya? Wan gayam. Awanan dagiti kawas na iti aparador na. Kitam dagiti ladawan na anak kasabit iti diding. Awan dan. Kuwan ngagpaysa. Miguel, sa dinuwatan tinapanan ni Nana Amalia. Ay nagastaw na yung tidalag ko. Pagkalmahan lang tirik nam gayam. Ang mga madalang na panan ni Nana. Miguel, sa bali tinadlaw ko kan kuha na iti kalabas. Nagado tilinabaan na alupot na. Kan nagunag ti pampanunutan na. Gayam, adda panggap na pumanaw. Gayam tinasaya sa pulang ta ni Nana Amalia. Di ka unig panunod. Ang mga madalang tinurong ni Nana. Gat agawid matlang na jay. Kasanon no saanan ng agsubli. No nagtalawan kat saanan ng agsubli. Gayam, nagpatnag. Kan nagmalmalaman asan ang nagawid ni Nana Amalia. Wan nga Toro. Sa dino nga tanti na panan ni Nanang. Nagdamag akong kadagitam amuna. Nung kunadamat asaan daan nakita. Nagdamag at kadagiti kakabagyan ni. Ngam saan damat kano anakit kita ni Nanang. Diyos ko, unay matan di kastoy gayam. Ti pagsidsid dawak. Apay nga inala ni Nanang dagiti nakadisplay aladawan na itididing. Dagiti lang ladawan ko tinabati. Sa dino nga tatipang sapulan takin ni Nana Amalia gayam. Sa dino! Rosalia, apay asan ang matagtagari niya altaya? Ha? Ay, Jack Ambaw, sir. Hindi pa lang namin sana nakaulimag. Ang mga nuad na parikot na, sir. Isuasan ang matagtagaray. Ala,
Itemplan nagman di kape. Asit gag na altaya, takasarita. Awan ti parikot ko ninong. Iswadi dak pakadanagan. Sigurado ka, iha? Uwan, ninong. Ipagarap ko nga nga mga no, masakit ka. Wano, ada pang panunutan maparikot. Eso nga inasitgan ka. Sal, atuyan ti kapay. Sige. Idisumpay na dita lamiseta, Rosalia. Uwan, Sal. Ay, Sal, ada ka di pa'y pangibaw nam kanya. Awanon. Mabalin mo di pumanaw. Ay, sige nga rin, Sal. Alteya, iha? Kaya't mo ka diti agaliwaksay, akadwana? Ha? Nawaya kita. Mapantay, ti kaya't mo pagpasyaran. Ibagambahang, iha. Tatno maliw-liwa ka. Awan ti kayat ko apa pa na ninong. Kayat ko ti agtalinaag ti dimansyon. Sige. No dahil pati kaya't mo saan ka pilitan, iha. Yak lang amin kaya't na makikita ka analiday. Didak pakadanagan. Di makikita yo kanyak ita. Katawan sa bali akay papananya. Wano anyapin kita. Awan, ninong. Ma'am Althea, nagsingpag anak isarsarita kan ka ni Don Braulio itay. Uwanan. Di ka pa iluyaws, kadagiti ipakpakita na akin na imbang, ma'am. Uwanan. Tunggal adda ibalikas na. Ad-adalog ka na pag. Agraman nagitidigtig na. Ma'am, Gusto ka, nana? Mariknak nga agpampamaranglaang ni Ninong Brown. Agin sasaya at laan. Uwan, ma'am. Dalaeng agpamarang ni Don Braulio. Itikaw ka na. Nangisa iti agtartaray atara iti uro-urat na. Nana Rosalia. Ay, jak kayaten alagi po hindi napalabas. Jak kayaten alagi po hindi kinaulpit ni Don Braulio. Kada kami ababaunan dito'y mansyaw. Nagasaganang ti Van, ang naglaon iti nagduduma a klase ti armas, bong. Inton malaman ti panangibiyahim kadag iti nga armas. Areglado, boss. Ngam, kasanong ti bayad na? Sana parikot na ita. Nagbayad ang kanya ti parokyano. Tilangan order ng armas, ti urayin na ang mai-deliver. Kasta ka di, boss? Wen bong? At to'y ti address, apag i-deliveram. Okay, boss. Makamukan kadag iti deliver mo. Di ka matanagan kadag iti checkpoint. Tanabilin kon dagiti sultado. Amu damiten ti maris tilugan. Ken ti plate number tilugan nga ramatem. Iso adi da ka paraan iti checkpoint. Kasta ka dito, Ro. Uwan, ma'am. Duwan nga daw asap-sapulan mi ni Nana Amalia. Sa dinungarudan tinapanan na. Madama pa'y nasap-sapulan ni Miguel kadagiti kakabagyan daw, ma'am. Sabay lang kumangarod na masapulan na adakos. Panagkunak, ma'am. Marigatan ni Miguel amang sapol kan kuwa na. Apay anak ko nanti kasta. Talaga siguro apanggap ni Nana Amalia ti umadayo. Ngamin, karkar na tinadlaw ko kan kuwa na iti kan labas. Anya dagi tinadlaw mo kanikwana. Saan ang matagtaga rin, ma'am? Nakaul-uli, ma. Kasla na unag, ti pampanunutin na. Kaslawan ti makikita na at tao, iti aglawlaw na. Anya? Nagtalaw lakit din ni Nana Amalia, ma'am. Una yan. Apay nga inaramid na ti kasta. Anya ti rason, uwan no magagapo. Dahil tatijak amo, mapaltaya. Sabay lang kumataawan ti dagas na napasama kanikwana.
Sapay ko, mamam. Yang panag ko na. Napan ka dagiti dadumapay akakabagyan na. Ni, una yung daytasan na ay mo, Ma'am Althea. Apay ka di, ha? Nalabit ang nakita na tiyo umay mi kanina na Rosalia iti balayda, iti kalabas. Iso apim manaw. Oh, Ma'am Althea. Napaulimak ka matan. Ako adala ang nalagip ko. Wen, adala nalagip ko. Nalabit nga adala ang iti unag iti balay ni Nana Amalia. Di agtuk-tuk-tuk kami kanina na Rosalia. Ngam di bakas dawag. Doon nasingat nga agayim da Nana Amalia kan Nana Rosalia. Apay apimanaw ni Nana Amalia. Mariribukan ka. Kagduduman ti mapampalit ko. Ay, Ma'am Althea. Rabi ay ngumadda ka paila dito'y hardain. Nana, Ay, sumrakan, ma'am. Mga numakala ka iti sakit mo dito'y ruwar. Nang runakit na'y agbaliw-baliw ti chimpaw. Nudaduma, nalamiis ti puloy ti angay. Nudaduma mo, nagdagaang ti puloy na. Ay, pakalaan ti sakit, ti panagbaliw-baliw ti chimpaw. Diyak mo din napupuotan ti panaglabas ti oras, Nana. Ha? Kaya't mo asawon, ma'am. Itay ka pailaang dito'y hardain. O, Nana, Nalapit nga damanin naunag apang panunutam. nagsarita kami ngamin itay kanitoro. Ada imbaga na kanya. Maipanggap iti ina ni Miguel. Apay, anya tinapasapak iti na ni Miguel, ma'am. Pimanaw asaan ang nagpakpakada. Anya, Iso asap sa pulan ita ni Miguel ti inana. apay kumaanagtalaw ti inana. Anya ngay arasaw. Day tati saan nga amunan. Mariribukan ita ni Miguel amang sapsapol iti inana. Kumusta iti panang sapol mo kininanang mo? Awan tinagbanaga na, Tora. Napanak amin ang nakakabagyan mi dito ili. Ngam talagang awan ni Nanang. Saan ka di nga dapay kabagyan yung iti kabang-ibang a probinsya? Wen, Tora. Panggap ko ti mapanijay. Barang ijay tinagkamangan ni Nanang. Gayam. Patyak nga danason ni Nana Amalia. No apay manaw. Apay anak ko ng tikasta. Basta, mariknak data. Saan ang pumanaw ni Nana Amalia? No awan tinadagsan ang makagapon. Namuak ka ni Toro tinapasamak ka ni Nana Amalia. Althea, Kumusta ti panang sapol mo? nalapit ang nagkamang ni Nanang kadagiti kakabagyan mi iti kabang-ibang a probinsya. Ada ko man napatig nga ibagakan ka, Miguel. Anya data? Diyak ka mo narumbang nga ibagakan ka dahito eh. Ibagam lang no anya data. Maipanggap dahito eh. Kanina na Amalia. Ha? Ibagak nga ta ang nagbalin ababaunan idi ni Nana Amalia iti mansyon. Apay na pauli magkamatan, Althea. Kwa. Anya di ko na nga ibagam. Kwa. Lipatan mo dyan ako, nak, Miguel. Lipatan mo. Udno ka diti magbagam, Billy? Uwan, boss. Saan lang ada tayo tag-sup-supply iti igam kadagiti suki tayo aparkuano? Ket? Asino nga ron ti dorsok nga glako kadagiti igam dito'y teritoryo? Saan pa nga mo? No anya grupo, boss? Namuak lang kadagiti informante tayo. Ha? No asino man day tao amang kalaban kanya iti negosyo? Saan nga bali? Boss, Ala, amoy nyo no anya grupo ti aglaklako kadagiti igam dito'y teritoryo.
Amuan niyo. Baligi manen tinaramid mo, Bong. Naideliver mo dagiti igam nga wanti dakes ana pasama. Way nga rod, boss. Bilibak ka dagiti soldadom. Kaslawan ang yaman na limabasak iti checkpoint. Kaputa na bilin ko ida. May salay nga saw kadakwada. Agtungpal da na dagos kanya. Boss, ibagam lang nga dapat ipaaramid mo kanya. Aglaylo ka pa'y laeng, Bong. Ato iti kwarta para ken ka. Agyaman nak, boss. Nayunak tupay day tagatad. Kalpasan, ti ipaaramid kumanan kan ka. May salay nga tao tiyambo. Akabalan na tiagila ko kadagiti nabibilag nga armas. Awan sa bari, no din ni General Marasigan. Talaga traidor dagiti awanan pain. Sakit din, ti kalapanan da iti negosyo. Saan dan tumatlay nga agbaligi iti panggap da? Naputa siya ka mismo, timang patay, kadakwada ken ni Mr. Fortes. Lagbayag matan ni Jaime agumatang iti sigarilyo na iti tirsena. Inton kon, pinanawa kon kawanan bain. Sakit din ti pagurayan na. Nawatiwat pa'y matidalyasan may ngagturong iji baro ahid out. Sino ti? Sika? Gaya, Billy! Ayok ka, Jaime! Di na man rabrabakan na kasta. Kasanon, no? Talaga ka busor, tinangi ka sa iti paltog. At pinaltugan na ka. O di natay kan. Aglugan ka kit din iti kotse. Kat apaman na makasangpot ta iti baro ahid out. Agsagana. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kuston, Billy! Medyo kabalanan. Tagang angawak lang. Jack kayat ti angaw mo, Jaime Velasco. Nangrunag at impatorong mo ti paltog mo iti ulok. Sorry. Kasanon, no nakalbit ti padam adimonyo ti paltog. Di na tayo kon? Ayop ka. Sorry ko naklangarudan. Medyo to nululitan pa, Billy. Promise. Talaga di mo maulit pa eh. Gaputan luguban ka na. Kuston, Billy! Ang nagari, di parikot ni Sika, kompadre. Kompadre, ada mang kalkalaban kanya kiti negosyo. Aniya, Adam ito nagilaklako iti igam dito'y teritoryo. asino day tanat tao, kompadre. Dakal ti atap ko. Ani General Marasigan. Yang ilaklako kadagiti nabibilag nga armas. Namot daytoy ti maysa kadagiti para si imko iti luar. Talaga na saan na mapagtalkan day kay General, kompadre. Hindi pa ilaeng na nadlaw ni siya dayta. Iso na nadagsentidara ni siya kini iso. Anya? Kaya, anya ti plano ni Sika. Amuna, kompadre. Kaya sino man namang kalaban kanya kay tinegosyo, matay. Rompang laeng naramidan ni Sika dayta, kompadre. Itatanas sa papay. Amangan, no agkibaltang ti amin ket Sika na mismo ti matadahil iti negosyo na. Puro sa sana mapasamag na ita, kompadre. Ito pa'y laeng, ang tigtignayan dagiti boyot ko. Palpaliwan dan titigtignay
ni General Marasigan. Kasanan nga, iti pa naglakok itikan, iti tsendahan. Isardeng ko ka din. Wentoro. Isardeng mo ti panaglakom itikan. Kasano nga ro din nga idagiti suki tayo itikan. Nang ro na iti restaurant ni Ma'am Althea. Kasaritak ni Althea, may papaniti day taabanag. Sayang ti pwesto ni pasublat tayo iti sabali. Sana balin, Toro. Tulungan naklangan namang sapol kini Nanang. Sige nga rod gayam. Kumusta nga ta ni Nanang? Anya nga tatyar aramidan na ita. Kailiw kumatan ni Nana Amalia, gayam. Sapay la ko mga rod ta nagkamang lang iti ayan dagiti kakabagyan nyo. Diyak amo no hapay ngay naramid ni Nanang tikas jay. Talaga mariribu anak, gayam. Mas dawak iti pangadeng ni Miguel. Nga isardeng mo ti panaglakong iti ikan iti tsendaan, Toro. Wan ma'am, ngamin, awan matan ni Nana Amalia amang iman manihari da pwesto. Talaga gayam adiyo pala nasarakan ni Nana Amalia. Saan pa nga rod ma'am? Kinapod no na. Saan ang makaturturog ni Miguel amang pampanunot kin ni Nana Amalia? Oray asino, Toro. Talaga ang mariribukan iti napasama. Nang runakat saan ang nagpakada ni Nana Amalia kada kayo. Man nga rod ma'am. Ngam ti pampanunutak ita. Awanan ti panggadak. Ha? Kunamot kanyak ni Miguel. At tulungak laangan amang sapol kin ni Nana Amalia. Sabagay, di nakbaybayan ti gayam ko. Juan, nasingpat ni Miguel. Kandi ka madanagan. Adaak mat atumulong kan ka. Ha? Agpaiso ma'am. Si dadaanak atumulong kan ka. Ay nang Ma'am Althea, maragsakan ak iti day talay bagam. No kayat mo, aramidan naklangan a bodyguard mo. Anya? Nagdakkel ti masal ko ma'am mo. Kabalan ka sa lakniban iti anyaman nga oras. Sika talaga. Sa anak amang rabrabak, Ma'am Althea. Kabailak idumanog iti left and right. Uppercut kan downcut. Anya? May salang adanog ko iti kabuso mo. Maplat adagosan. Partaga pa iti panagmaneho, Bong. Nasken na makadano nakadagos iti pagsinarakan mi iti kasarita ka tao. Wan, boss. Sika tinapiling agmaneho iti kotseng. Tapaman na makadanon ta iti lugar. Ha, Oh, apay, boss. isardeng mo ti kotse, Bong. Wan, boss. Dahil nalabsan tado at tao iti waiting shed. Apay, boss. Ni Second Lieutenant Ex-Marine Miguel Arturo Tolentino. Boss, mailasin ko day tao. Di driver bodyguard niya Althea. Aniya? Bumaba, boss. Patayo kong day tao. Relax, Bong. Di ka una ganat. Sayang laeng tibiyag mo. Apay anak ko na yung asayang lang tibiyag ko, boss. Pagandar lang ti kotse. Kat aglayuntan iti papanag. Sung batak ti saludsod mo. Kalpasan ang makasarita dahil kasinarak ko. Naglaw mo ka di kotsa ni Mabas. Kat nagsardang iti saan unay nga dayo. Santo pimanaw matladagos. Wentoro, iso ang nagsagana kadagos. Sa bali mo't tinagparik na kanyak kayam. Ang mga naman nagdakdakas tinakalugan iti kotse. Naskan ti pa nagsipot, Toro. Adu itan ti managdakdakas sa tao. Anya ti amom. Ang mga naman nagdakdakas nga nagpaiso tinakalugan iti nagsardeng iti akotse. Gayam, diyak kaya nga tagtambay dito yung waiting shed. Agawid takitin. Ala, mapantan. Nagpayag ka makisarita ni General Marasigan. Hindi kasi narak na iti restaurant.
Nga. Saan pa'y ang maiwak si iti isip ko iti naibaga na itay? May panggap iti driver bodyguard niya Altea. Ex-Marine Miguel Arturo Tolentino. Isumit lagayam ang nasiglat ti awanan pahin. Tasigod kayam a soldado. Di naklinakdan itay ni General. Dinatay kung dayjay nga ex-Marine. Dayjay. Nalpasin ang nakisarita ni General. Pimuaran ni ti restaurant. Katagturungon dito yung parking lot. Kurayo ko ni General Marasigan. Boss, kaya't ko amamon ti kinatao dayjay nga ex-Marine. Bong, saan basta-basta at tao ni Miguel? Nagbalin nga ilit leader iti Marines, kat natineb iti adun arangat. Boss, Nabayag, apanawan, nga da iti babaak ni Miguel. Kat nasaya at mat. Tanakitak matlaeng ti mortal akabusor ko. ha? Mortal na kabusor yun, boss? Wan, bong? Nagbalin ang mortal akabusor ko ni Miguel. Isu ti siit kadagiti amin aganwat ko iti Armada Puwersa ti Pilipinas. Ha? Iti nag-resign kas may sa soldado. Jakon nakitkita pa'y. Amo kasak ti rason no apay nagikat iti armada. Anya? Ato dagiti makitkita na nga anomalya nga aramide iti uneg ken ruar ti Armada Puwersa. Boss, Ti amok idi ket mapasurot ko kadagiti illegal nga aramide. Ngam nagbidduta. Iso ti kontrabida kadagiti illegal nga aramide. boss, ibagayo lang. Taiso ti ipang pangrunok apatayan. Relax, kunak manen. Amangan numapaay kalaeng amang patay ken kuana. Ha? Ibagbagakon kan ka. Sayang tibiyag mo. Nagdarasudos ka amang patay ken ni Miguel. Anyang ruti aramida, boss? Planuam anaimbag no kasano apatayem ni Miguel. Tati katukad dayjay a tao. Tangen a soldado. Anya? No agmay sa ka lang amang patay ken kuana. Dakas ka, bong. Ha? Ni Miguel, ti klase ti soldado. Ngagpanunot pa'y sakbay nga agaramid iti addang. No kasano, amaparmak na dagiti kabuso. Kaya't ko subukan ti kabailan dayjay nga ex-Marine. Jak kaya't ang matagibasit ti kabailan. Pacheck. Asidaglayang ti balay dayjay amigan. Manipod iti waiting shed ang nakakitaan ni Kenkwana. Agsubliak iti dayjay a lugar. Ket agpaliwak. Daytoy apaltog ti manggibos iti biyag na. Ipakita kini General Marasigan ti pudpud no akabaylak. One. Shock ti mangpatay ken ni Miguel. Kompadre, naimbag na damag ti bagani siya kinisika. Ano na ito, compadre? Iti kabita na parawen. May patakder dito'y teritoryo ni Sika, tidakil na laboratorio ti Shabu. Ha? No kayat ni Sika,
Iti langin ka barbaro na hideout ni Isika, ti pangitagderan ni siya iti laboratorio. Oh. Mayat. Mayat na ito ang napanunod mo, kompadre. Sige, wen. Mayata nga iti ka barbaro a hideout ti pakaipatagderan ti laboratorio iti droga. Muy bien, compadre. Agirwar ni siya kiti ado na dinero. Ado, yam amo ni siya na chemist. Wino agararami diti siya mo. Sigun iti nagdamagak alakay. Asidaglang ti balay da Miguel manipod dito nagtakdara. Sigun pa'y kan ko na. Primor da Miguel akadwa na titumboy agayom na. Agpaliiwak iti arubayan ti balay da. Nalawa ti dalan niya agturong iti ayan da. Mabalin na sumrek tilugan. Wano kotse. Agpatingga aklaran dito ay. Sigun iti description ti lakay. Maris asul ti pintura ti balayda. Ken adadak kelapon ti mangga iti arubayan da. Nalabit. Isulaitan. Oh, just king aso. Ikaw lang nakitin. At da babae ako nakikita kanyak. Manipod iti pagtataudan ti tao ti aso. Ano akong dito? Anya timbaga kan ka ni Manang Virgin. Nagbayag ti panakisarita na kan ka. Adda ka no nakita na atawa nagpaliw dito balay. Anya? Di na nairupaan. Gaputan nakakalugom. Ket nalingdan ti rupa na. O sino mat day dyan magpalpaliw dito eh? Amangan mat naligmabas lang. Sa balit agparparik na kanyak, Tora. Isuanas kan ti panaganad. Amangan no kabusor ti may nagpaliw dito eh. Nya mat ni Bili. Sa pelang matibaw na gumatang iti abas to makmakan iti grocery. Tagda talaga sadot na siya tao. Iso timbaw ni mo sa gumatang iti makmakan. Ita siya matibaw ni Bili. Nagalasan na biya. Wow. Day babae ang nakatakdar iti sangot ti fast food chain. Ni Nena. Asigak man day ta babae. Ay, ading Nena. Ha? Ay, sino ka, Manong? Oh, inak ka rin malasin. Siyak ni Jaime. Di partner ni Billy. Ha? Oh, ay tiraramidon dito sa ti fast food chain, ading. Ada ka di or-orayam. Siguro ti boyfriend mo niya. Dispensada, Manong. Panawan ka. Mabit lang, ading. Mabit lang. Di na kumamot ang likodan. Masarsarita ka pa lang. Di natin ka man masaksakitan lang. Ibatan na. Batam ni Nena. Nuti mo kaya ti masaktan. Sino ka mataman na kibang? Ibatam ko na. Wala kaya. Ada marami lang, ha? Gusto di kan. Panawan ka di ka lalaki. Nalisyon ka dalagaw. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsalan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay ang nabayag ka agimatang... Ha? Apay kas ka tinangam, Jaime? Bili. Sino tinangbugbugan ka, ha? Gayam ni Nena, lalaki. Anya? Gayam ni Nena, kunam? Huwag bili.
Ano saan? Boyfriend ni Nena. Ano ka, tinunor ka? Kaya't mo asawan. Napan ka iti restaurant kat sinarong karam ni Nena. Nagbindot ka. Nakita klan ni Nena iti sango ti fast food chain. Tinasigak. Kailan ngay may jagayom na. Maglakit din na. Nakabangon na ko nga po iti panangkugtar na kanyak. Anya? Nalisyan na pa nga ro di danog ko. Nagpartag dagiti iba na. Wisit. Diyak kinabalan ti kugtar na. Isuan na tumba kita ay. Gunggunam. Gusto dahi ka na panagsangit mo. Kasanon na saan ka yung tangi-tangi. Ang mga na nagaramitan na kung itidakas na dyan lalaki. Amamam ka di dahil lalaki, Nena. Diyak masigurado. Ngam ko na itay a partner ka no ni Billy. Billy? Uwan, Miguel. Agdagdatan kanyak di dyan, Billy. Kanayon nakasarungkaran iti restaurant niya, Althea. Anya? Nalabit at tinakdakamatin ni Nena Billy. Kat tibuyot ni Don Braulio. Miguel, diyak kayatin di dialoga. Kaya't kung tagsubli iti parang... Husto dahi tapangadeng mo, Nena. Agsubli kan iti lugar ya. Agsubli ak iti parang akadwa ka, Miguel. Nena, Diyak kaya't ti mayadayogan ka. Uwan na saan? Iawit na ko ni Jabalayo. Nena, sana mabalinday tapang panunutan. Tapno ibagakan ka. Saan ka natalgad iti daytoy a lugar? Saan? Gayon, kasanon ni Nena gayon mo? Nagsubli ka din ijay lugar da? Inton bigat pa ilaing, Toro. Urnosan na pa'y dagiti usar na agsubli iti lugar da. Napaggas ti panagayat kan ka ni Nena, gayam. Agasam, gapukan ka. Imay dito lugar tayo, amanggad. Masyanakan ko na gayam. Mawatak ti marikrik na para kanya. Gayam, Sana natalgad ni Nena iti dayto a lugar, Toro. Nang runa, katagdat-daton kan kuana ni Billy, abuyot ni Don Braulio. what? Oh my God! Demonyo day at tao, gayam. Wen Toro, iswa na say at langin, nuagawid ni Nena. Morena ni Nena. Nagtundiris pa itagong na. Iso anak kurso na daan ni Billy at Kiprong. Makatuturo ka matanggayam. At datatanan dagiti asa. Narod, asidig lang ti pagtataudan kita ulit dagiti aso. Idda pang tisilaw. Kartingan, Ha? Apay ngay nga idda pa. basta itong palka kanya. Kartingan. Sige ganun. Oh, aday ka. Nagsardangan ngagtataon lagi ti aso. Anya ngay, gangtak ka din ti silaw. Sapay nagsikmat. Mabitlaing. Paliiwag pa'y nadda sa bali at tao itiruar. Anya? Saan tangag talag iti kinauli magtiaglawlaw, Tora? Nang runa, kat ada nagpaliw dito'y balay, iti naminsan ngal daw. Wanag paiso. Dayjay. Nagtawal man ang ti aso dagiti karoba dita daya. Wanag gayam. Denggam anay pagtitawal dagiti aso. Kaslad da kayat daduklosan. Kunakon kat. At datawa nagtaray nagturong iti amyanan na paset. Surutek ti awanan bayin. At dayon ti pagtataod ang titaol dagiti asa. Nalabit ang nakadayumot ng tinakita kita'y anak taray. Agsubli akon ijabalay. Miguel, Oh, apay, Toro. itay mapanak gumatang iti pandisal ang pagarmusaranta. Ag-uumong dagiti karuba. Apay ka na.
Agtatakaw gayam di nakitam atim maray idirabi. Anya? Natakawan gayam datate Esteban dita dayo. Anya tinatakaw ka dakwada? Nininaan a cellphone. Anya? Nalakalaan a ginaw at di agtatakaw ti cellphone. Tadalaan ka ni ti apay ti tawada. Kasta ka di? Wan gayam. Sa pa'y nagnina ka no a cellphone di natakaw. Nalabit at agad dito'y laang barayo tayo ti agtatakaw. Anya? Kasano ti pan nakamum iti dayta gayam. Saan o madayo ti agtatakaw? Gaputa mo na no sa dino ti ayan ti cellphone, ti takawan na. Wan nga paiso anya. Ti awanan bayin nga agtatakaw. Ti rumbang kan na. Malungsot iti pagbalutan. No asino man day jay. Agiinom dagiti babbaros. Nabartagdan. May sa kadakwa dati jak mapagtalkan tilangan. Ni Belmar nga ex-convict. Ano ti kwarta kita? Nginginan nga men din lako ka cellphone ko. Kunakon ka. Ulbod day tao. Isulaki di tinagtakaw ti cellphone. Markadukan Belmar. Ano ko? Di mo tinitira-tira, Miguel! Nagsakit! Anay! Ayan ti cellphone at tinakaw mo. Awan titinakaw ko, Miguel! Alam! Kastagayam Ayan! Anay ko! Di mo masal timak! Nagsakit! Anay! Agpudno ka kadingon no saan. Sige! Anay ko! Agpun na ako, Miguel! Inla ko kong din sa cellphone! Awanan kay tibain Belmar. Anay! Mismo pa'y akarubam takawan. Anay! Magna ka. Kat bayadam ti tinakaw mo a cellphone. Iyam, naibalo din ni Belmar nga agtatakaw. Wan gayam, kasano may ti panlakamom nga iso tinagtakaw iti cellphone? Sipod pa'y. Awan pa nagtalag ko iti dayjeng nga ex-convict. Iso apin naliw ko ti garaw na. Kasta ka di. Wantora. Pinaliw ko ida ka dagiti gagayem na nga gininom. Nadakamat na nga dahin lako na a cellphone. Anya? Imbaga na kadagiti barkada na. A cellphone natin lako na. Kat isutinggatang na itin inumendang arak. Kasta unay ti panagyaman ni Tate Esteban. Tanatiliw tagtatakaw gayam. Inaramit ko lang ti rumbang. Nasken amadusa dagiti nakabaso. Pili! Nagbayag mo tintir orayin tayo a close man na naglawan ka dagiti aparato ang maaramat iti laboratorio ti siya mo. Naguray tayo lang, Jaime. Nalabit nga turong dan dito baro a head out. Sabagay, nadalusan tinalawan sila da pagaramidan iti siya mo. Dagiti layangan aparatos ti Mauroray. Oh, asino ba ito nag-text kanya? Nalabit na chicks mo ah! Nanyachik sa sasawang kita. Ni Romel mo tinag-text. Kanya nga itimbaga na. Asitig na kanon dito yung hideout. Isungag sagala kayo! Altay, nakisarita ka din kan kanina na? Juan Miguel. Maawatak tirignanan no apay akayat ng tegsubli iti lugar da. Awan gayam. Ada ka din imawag kan ka? May papaniti pa ng sapsapol mo kada Nana Marcela, kan Nana Leonida. Awan pay. Kadagiti amin anang itadak iti contact number ko. Awan pa'y kadakwada ti imawag kanya. Kasta ka di? Miguel, kumusta ni Nana Amalia? Ada ka din damag mo kenkwana? Saan tayo nagaw-awid? Anya nga ta hindi napasama kenkwana? Diyan ka mo. Ngamsapay lang ko ma. Tagawid tumatlang ni Nanang. Oh, Miguel. Apay, Altea. Mabagbutan nga. Ang mga nudumtang ti aldaw kat. Gatan niya. Lipat naman din ay bagakat. Sapay la ko ma. Tagnanayon nga da ka iti apay ko amang tulong kanya. Altea,
Mga si Miguel, yun ang to kumabaybayan. No di ka na amam mo. Nalapit, nataya kumaitan. Sigatin ang salaknib kanya iti peligro. Althea, Mabuti nak no awan ka iti biyag ko, Miguel. Anya ka di tinapating nga ibagayo kanya, boss. maipapan kini Miguel. Ha? Kaya't ko nga idatag mo kanya kasi bibiyag. Tasak mismo timang patay kan kwa na. Anya? Adda na panunot ko a plano. Tapno iso mismo ti masidag kada tayo. Anya data, boss. Kidnapam, tinasinged agayem na. Jay tumboy, ngagnagan iti toro. Ha? Ket babaan day tangaramidem. Agpakita adagos ken ka ni Miguel. Mayat na itaan na panunot yun, boss. Ngam, kasano ti pan nakaamom tinaganda di atumboy? Babaan iti impormante. Wano para si Im. Ah, kastagayam. Kas matlang iti naramid mo kini Althea. Ngam napaay ka. Amang ikot ken kuana. Ah, boss. Day tatimay sa apagamkat. Bong. Amang ano mapaay ka lang. Iti paramid ko ken ka. Di kagdanag, boss. Iti da iti agundaway. Sigurado at tigaraw ko. Nasaya at nukasta, Bong. Agtignay ka nga ruden. Ket dukutem, dayjay atumbot. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aping us-usubang tibadong diti sangok, gayem. Si kamot kayim, agpada tamat alalaki. Anya, mapan ka iti silid ngagpalas, gayem. Saan nga iti sangwanak? Masadutak ama pan iti silid. Usubaklatan to'y batok ito'y. At damat din dito iti pagsukatak a kamiseta. Unay kalakid dinaya, gayem. Oh, aping agtalikod ka ngay, Miguel. Di mo kaya't makita dagiti muscle ko. Ala, kartingam kid diti agpalas. Nakababayin kini Althea. Numala daw tayo iti papanan tayo. Wan gayam, makitan da ito'y. Naglilakat yung sukat. Jaske. Immordam kan titumboy. Kadwata pa niya Althea. Sa dino ko ti papananda. Surutek lang ta tinagluganan da kotse. Saan nakabasta-basta tignay. Mga makasipot ni Miguel iti Aramida. Nilayangan General Marasigan ti mang patay ken ni Miguel. Daychay. Nagsikuda iti makannawan na pasat ti kalsada. Agturong day kaadalan iti baryo kabaritan. Surutek lang tayo da. Althea, dayto yung ti baryo kabaritan. Wan Miguel, sapay lang kumangarot, masarakan tayo dito ni Nana Marcelina. Ma'am Althea, anya nga minti ko lakan ka dyan nakasarita mo atao. Dito'y kadi at talaga ti makaran ni Nana Marcelina. Wan Toro, dahi ti kano ti barong address ni Nana Marcelina. Kinapudno na ma'am, ato ti barkadak dito eh. Nasayat nga rin no kasta, Toro. Kaduam ni Althea amang sapol kini Nana Marcelina. No problem, gayam. Taga dito'y dyan may sa at chicks ko hindi. Anya? Joke only, ma'am. Gayam ko lang ti babae. Friends ko lang, tidak nakamatag. Sika talaga, Toro. Ala, ako ang bahala. Sige, rumor tayo dito kotse, ma'am. Sasamahan ko ikaw na maghanap ken ni Nana Marcelina. Unay mutinda kita nga aso. Maringrang tilapayag ko. Oh my goodness.
Kasla ka kabusor kan ka dagiti aso, Toro. Ha? Kasla, ma'am. Sana kasla, Toro. Talaga akabusor da ka dagiti aso. Sikamot, ma'am. Katawan nakpay. Ha? Sorry, ha? It's okay, ma'am. Toro, siguro iti nagdamagan ka og oras. Adayo kay dito tibalay ni Nana Marcelina. No problem, ma'am. Tara, let's magnatalat. Ma'am, ita pa'y ngagtuk-tuk-tuk. Awan mo't ti mangilukat itiri daw. Nalabig na awan ta. Mabait lang, mama. Ulitak man ang tagtuk-tuk. Ha? Asino kayaw? Naimbag nga oras mo, Nana. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamot ka na kayo. Anyat masapul yung kanyak. Isungag pa iso. Saan unay ang nagbaliw tilanganay tidaan na daw? Asino kayo, kunak? Kananyat masapul yung. Nana? Siyak ni Althea. Isumat ni Toro. Kwa, ada tiladawan nga imot ko, Nana. Apay nga adakan ka na ito'y aladawan. Naalak day ta aladawan ito mansyon ni Don Braulio. Mansyon ni Don Braulio? O, Nana? Ala, pumanaw kayo na. Katabto tiladawan nga imot mo. Ha? Pumanaw kayon, kunak. Pumanaw kayon! Ma'am Althea, apay akal lang at anagbaliw ti aura ni Nana Marcelina. Itay impakitam tinadawan. Kan nadakamat mo ti mansyon ni Don Braulio. Napaulimak matan ni Ma'am Althea. Ma'am, napaulimak ka matan. Awan, Toro. Ma'am Althea, mabaling ka di makita tiladawan na impakitam kin ni Nana Marcelina? Sana mabalin, Toro. Diyak unay nakita tiladawan nga nyawat mo kin ni Nana Marcelina. Nagpartak ka ngamin anang nyawat kan ko na ito. Asidigdan iti kotse. Agur ora yan ni Miguel kadata. At sa gali ang naglaw ko kin ni Ma'am Althea. Itay napantay ijay baryo kabaritan. Anya tinadlaw mo kan ko na? Idi nyawat ni Ma'am Althea tiladawan. Kala at anagbaliw ti aura ni Nana Marcelina. Tapay. Diyak mo gayam. Imanaw kami matadagos. Kanisan nga impakita kanyak ni Ma'am Althea tiladawan niya imot na. Idi madakamat pa'y ni Ma'am Althea ti mansyon ni Don Braulio. Nabad trip ti bakit. Wano makapungtot. Anya? Kat itay agawit tayo. Nakaul-ulimak ni Ma'am Althea. Kas naon ka doon na. Nagadayo tinakaitrungan ti matang na. Ala, di mo ikan iti sa balya kay papa ng tinadlaw mo kan ko na. Maturog takit di. Gani, rabi una yan. Parbangon na. Ngam sa anak pa'y na makaturog. Pampanunod at latan tilangan ni Althea. Kantiladawan na nga impakita na kanyak. Karopro palatan day di Doña Isabel. Isulakit din jay anak na babae at tinarakan ni Don Braulio. Ayop day jay a Don Braulio. Naranggas kan kriminal. Pinatay na ti mismo agagayom na. Ada Don Ramon kan Doña Isabel. Anaganak ni Althea. Pinagparang na ana disgrasya iti lugan. Da Don Ramon kan Doña Isabel. Ambok na ita. Kaputan ang ngag ko ti plano. Kan saritaan da Don Braulio kan General Marasikan. Ada akla ang iti saan uday nga adayo kadakwada. Isuan ng ko ti amin.
Naigagara ti panakatay dagiti dadakkel ni Althea. Asino matay tangag tuk-tuk-tuk? Makasinga iti aramida. Mabiit lang, umayan. Naimbang nga oras mo, Nana. Si Kamadan. Mabaling ti sumrat, Nana. Adala na patag nga ibag. Sige. Sumrat ka, Althea. Pasensya ka, Althea. Diyos lang ti maipasangok kan ka. Awan ti maigatang ko, iti tinapay. Didak pakadanagan na na Marcelina. Okay, aklaan. Ita, anya, ti ibagam kanyak. Nadakamat kanyak ni Nana Rosalia ti maipanggap kada kayo ka ni Nana Leonida. Ni Rosalia. Wala na. Naamuak nga inululpitan na kayo ni Nino. Ay. Nana, ado ti kayat ko amaamuan kan malawlawagan. Balasang kaw, numabalin. Diyak kayatan alagipan ti padas be iji mansyon. Nana, naulpit ni Don Braulio kada kamay ababaunan na. Basit lang abidto ti tunggal maysa. Saktan kan ipopoknan ijay nalawa asilet. Adda nalawa asiled apang ipopopokan ni Don Braulio kadagiti agbidto ababaunan na. Maysa, wano duang aldaw anak kapupok, asaan amangan, kan uminom iti danom. Anya. Maysa akmeten kadagiti na ipupok, iti nalawa asiled. Tinalawa asiled adak da kamatag, kati mismo matlaeng a quarters, dagiti babaunan. Nana, idi agangay, nabaliwan ti quarters dagiti babaunan. Gapo ta nagbalinan a pagbaludan. Dagiti babaunan nga agpasol, tinalawa a quarters. Saan laeng anaulpit ni Don Braulio? Rinamos na pa iti maysa a babaunan. Anya? Asino ti rinamos na, Nana? Ni Amalia. Anya? Iti dahidi a panawan. Nakapanaw kami kan ni Leonida iti mansyon. No Jack Mariro. Duan at awan tinapalabas. Sakbay ang nagkamang kanya ni Amalia. Nana, masikog iden ni Amalia. Duan abulan ti adda iti saklulo na. Nagbunga ti panangramuskan kuana ni Don Braulio. Diyos ko. Nana Rosalia, agrubot ka. Alam amin ang dagiti usar mo. Apay, ma'am. Basta tong palam dagiti bagpagakan. Darasam, Nana. Nay, Ma'am Althea, kalaat na ito ang napanunot mo. Saan akas ka rin at ipumanaw dito'y mansyawn? Patayin naklakit din ni Don Braulio. Siyak ti makamo, Nana. Yadayo ka iti daytoy alukar. Anya, Diyak kayat nga dadakas na mapasamak kan ka ditoy. Ma'am Althea, maawatak ti kayat mo asawan. Ang sa tilaw ti papananta. Makamuditan, tinapatagan. Makapanaw tan di mansyon. Kartingam,
Ayan, ay Diyos ka. Delikado day tawing nga aramidan ta, ma'am. Patayin na talakit din ni Don Braulio. Lumaamuan na ngayon libas na. Anya, di mo pa'y amambo ni Don Braulio. No isuti makapungto, ma'am. Nana Rosalia, Uray si kaamis mo. Kat kabailan na apatayan. Kan uray sa dino ti papananta a lugar. Masurutan na talaptan ni Don Braulio. Isugagta ng kalaang Ma'am Althea. ano si Isanak? Saan ka makaturog? Adalat tayo iti panunod ka tinaamuak ka ni Nana Marcelina. Husto launay ni Nana Rosalia. Arinamos ni Ninong, ni Nana Amalia. Diyos ko, anya ka din na iti ama paspasamag. Kaya't nakadi asawan. Ani Miguel, tibo nga ti panangramos idi ni Ninong ka ni Nana Amalia. Nadakamat idi ni Nana Amalia kanyak. Anatayan ti ama ni Miguel. Saan pa'y analawag ti amin? Mariribo ka nakpay iti mapaspasamak ita. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Boss, ako yung pinayaban na. Surutan niyo ni Althea itino sa di naman napapanan na. Kanayon niya minarumrumwara. Uwan, boss. Wano saan nilangan Jaime, ibaon mo amang sipot kankwara. At talinay kalangan na niya ka barbaro ahay daw. Sige, boss. Pilinit ni Jaime. Nahirap tibiling ko kina Althea. Asaanan arumrumwar dito'y mansyon. Ang natangkan ti ulo na. Imbaga kenkwa nagagpagkagtibiyag na itirwar. Boss, Ala, nilangan Jaime ti ipaon mo amang sipot kanya Althea. Ang tignay ka! Ang talinang daklangan dito yung baro ahay na, Billy. Diya kaya tirumuar. bilin ni boss asiputan tigaraw ni Althea itirwara. Anya? Sige, sige. Mabait lang nga ron. Dahil suot ko pa'y tikapintasan na nakawas ko. Anya? Marang maawis ko tirik na ni Althea. At may love ka niya. Atay ko, Billy. Pabigan kabil ka. Di ko na mga takat mainlove kan ka ni Althea. Duldog. Anya kay Tiambom. Natawarak mo ta. Nagpuskol ko ta talagang ti panagrup-rupam Jaime Velasco. Anday ta ka manin, Billy. Nakamatang manin ti si bubuk kalanagan ko. Maysa, saan ka nagparang ka ni Althea? No di kat siputam lang tigaraw na. No ay kahit ko tagparang. At marami ng ngarod. Anya? Talaga di ka dumdum ng iti may bilin ka na. Di ka makawawat, Jaime. Nawatak matagiti bagbagang Billy. Nagsimple lang. Alaman? Anya ti bilin ko kan ka? Si putak ni Althea itirwar. No sa dino ti papapanan na. Good. Among matlagayam, duldog. Kan! Ang parangat kan ko na! Tapno maawis tirik na na! Kat mainlove ka niya! Alay ko! Tapos ka pa, Imay! Naijay ni Althea. Simra kiti may sa grocerya. Pag may samay. Kanya nga iti aramida na dita. Kat nagadumat ti makmakan na di mansion ni Don Braulio. Ano? Aramata na di restaurant na. Orayak lang nga narumwar manipod iti grocery store. Kas-kas-trek na ngamin ka ti wow sexy a babae.
As kumakin ko na ti machiks ko. Malaksida na po daw. Nagsiksi. Nagpintas lao na itiro pa na. Ay, iso ko mati matagi kwak. Amukon. Awan. Arapapa, kabayatan ti kadak dito yung unang ti kotse, masipsipot kan kwa na. Oy, kasta nagpaiso. Imagine, tilangan ni Altea. Siya kun mismo tinangimaniho iti kotsyek. Kaya't ko atulungan ni Nana Marcelina. Nakita ti kabibiyag na. So nagatangag karagiti nagduduma grocery items. Daktal ti maitulong kan ko na dagiti ginatang ko. Adayo pa iti baryo kabaritan. Kasla suru-surutan na ti kotse iti likodan. Sapay jak kadwa ita ni Miguel. Jak ngamin kayat nga adama amuan na iti saritaan ni kanina na Marcelina. Partakak pa iti panagmanihok. Siyak lakit iti sursurutan tinakalugan iti kotse. Ay, be? Kumusta ti panagpaliw mo ken ni Altea? Boss, nagturong mati di baryo kabaritan ni Altea iti agsapa. Anya? Naglayo naklatan, hindi nakita kasi marding ti kotsina. Narigatan, ang mga numakadlaw, boss. Anya nga tati aramidan na ijay? Ay, diya mo, boss. Yung sakbayan na pa ni di baryo kabaritan. Gimatang pa'y kadagiti makbakan. Kasta? Wen, boss. Ara, ituloy mo nga ro na paliiwan ni Altea. Apay nga ita ka lang asumangpag, iha. Sa dino tinagapwam? Iti balay ti gayam ko, Nino. Kasta? O Nino, nabayag namin adyak nakikita ti gayam ko. Kat? Asino na jagay mo? Mabaling ka di amamuan, iha? Ha? Kuna, mabalin na mamuan o asino na jagay mo? Ko ha? Di ka adalak iti kolehiyo, Nino. Ni Maricar. Sigurado ka, iha? Wan, Ninong. Apay ka di. Awan, iha. Saan ka di ngay bagakon kan ka? Adi kan rumrumwar di ti mansyon. Pagpagad lang tibiyag mo. Kaya't ko lang amin ti agaliwaksay. O sige, Ninong. Kaya't ko ti aginana. Panawan ka pa'y. Sige lang, iha. Apo, ngagululbud ka, Altea. Mamuak lang nga dasapari nga raramidan. Jaime! Anya tikit kita amin di cellphone mo, ha? Ladawan ni Altea. Anya? Nan? Kita akman? Dad, Tadawan na mangiluklok at itirwangan ti kotse. wain bili. Inalaki ti ladawan ni Altea. Manipod iti yung nagtikotsi ngayon ko. Nanglawag ti pa ng picture ko kinkwana. Kasano? Ngingina, iti cellphone ko. Sa may isa, saan yaw madayotin nang iparkingan kiti kotse? Iti nang iparkingan naman iti kotse na. Iso nalawag ti pa ng picture ko. Anya ti rason? Tapay ngay nalami ti ladawan ni Altea. Ha? Secret! Anya? Siya klaro ti makamobili. Liliwak dito yung ladawan ni Altea. Kupin ikaw, dagiti na ba ang aluplupot ka?
dagiti gayam kurtina iti silid ko ti sarunok alabahan. Sambutag ti darang tinay. Rosalia! Ay, demonyo! Ay, Sino ti demonyo? Ikwa! Awan, sir. Nakigtutak lang, idinawagam tinagan ka. Anya? Ay, Inawagan lang tinagan mo, nakigtot kan, kat inawagan nakpay iti demonyo. pagkawanan nak, sir. Yak inggagara. Ay, talaga nakigtutak. Apay ang managkigkigtot kamatay, Rosalia. At nga di pampanunot ang madakas kanya. Awan, sir. Ay, apay kumangay, ngagpanunutak iti dakas kan ka. At napangibawlakan ka, Rosalia. Sa dinaw, sir. Dalusan ti silad ko kabayatan ti kaawan ko dito mansyon. Sa dino ti papanam, sir. Awan ti karbagang magdamag kanyak no sa dino ti papana. Papaunan ka lang, Rosalia. Wara ni Ninong na Rosalia. Kadwa na dagiti bodyguard niya. Un, ma'am. Imot na, ti portfolio na. Nalabit asan nga agawid dito'y mansyawn inton rabi ay. Ngam apay ang nagbati dyan may sa ang bodyguard ni Ninong. Asinaw. Diyay lalaki ang narapis, kan nakakalugong iti ng isi. Un nga paisaw. Ay, isuday ta ni Jaime, ma'am. Jaime, Un, ma'am. Nagadaw ti bodyguard ni Ninong Mau. Agduduma. Jak amaw no sa dino ti paggapgapuan dagitatat tao no awan da dito'y mansyaw. day tama ti pakasdawak nana. Lumaminsan, sa bali manan ti agbabantay itikit. Ay, pudno day ta, ma'am. Pasig pa'y ang nagtagi armas dagiti umay dito'y ang bodyguard nini. Nakabutbutang tilangada. Ay, bakit Rosalia? Ada ka din naluto ang makan na kusina. Mabisina ka. Ay, may sakamart nga wan respetum iti bakat akas kanyak, Jaime. Anya nga ron nga tiyawag ko kan ka. Dunya Rosalia? Bastaus! Ala, yung kakit di magalay ti makan, no? Ada nalutom. Nani, mabisina. Ay, awan ti karbangam amang ibaon kanyak, Jaime. Sana si Katiamaw. Hoy, mabawlan ka lang dito yung mansyon. Bakit Rosalia? Idin tutasak. Ibabaw ni Don Braulio. Tatno pumatay iti tao. Anya! Diyos kay, nakmatan na labdan tiniwat ko. Panawan ka pa, bakit Rosalia? Ay, Diyos ko. Anya jay imbaga kanyak ni Jaime. Ibabaon ni Don Braulio a pumatay iti tao. Basta ka din, nanang? Un, ma'am. Uray aklan agkintay ag itay imbaga na tikasjay kanya. Gusto ka, nana. Oray no adda ka diti unik ti mansyon. Saan ka natalgad? At dalata piligro ditoy. Ay, Ma'am Althea. Kaya't ko ti uminom iti danaw. Kasla marigata nakngagangas. Sige, nana. Ikaw uminom. Billy, kumusta dagiti ang nararamid iti siya mo, iti laboratory? Itay pa'y dagiti chemist iti unag ti laboratory, boss. Awan pa'y matrimor kadakwada. Makumikom dalaunay. Di kaya't ni Don Agosto, makaramid na iti siya mo, sakbaya madanon tiyang tapos na ito ang bulan. Huwag kayan, boss. Sa dinutayan ni Jaime. At dahil di mansyon, kaya kung nga iso ti mangsipot iti garaw dagiti babaw na ni Jai. Hasta matang, asiputan na ti garaw ni Althea. Boss, Awan ba't lang kararamidan dito ni Jaime? Iso pa'y apasalsali. boss.
Kalpasan na marami dagiti Shabu iti laboratory. Sa di no ti pang i-deliveran tayo. Kasi ti sigod, Billy, may deliver ka dagiti suki tayo a parokyan. Mayat da ito ang negosyo, boss. May giddan iti pan nakaapit dagiti marihuana iti planta. Well, ket inton sumaruno alawas, makumigom tayo niya gi-deliver ka dagiti droga. Kwarta manan, tiagur uray ka na tayo, Billy. Dalusan nyo ti sila na pagturungak dito'y parang a hideout, Billy. Sana nga gawin dito niya mansyon. Nadalusanan, boss. Oray saan nyo ngay baga? Naramid min. Good. Makatulog ako pa ikitin. Ay, balik na kita ti bambanok ko iti kalabas. Sige, boss. Mapan kayo latan iti siledyo dito'y hideout. Nadalusanan. Nana Marcelina, ibagamlaan kanyak nga dapay dagiti ka sa pulang. Alteya, balasang ko. Adoon tinaitid mo kanyak amakbakan. Uston dayjay. Nana, si dadaanak at tumulong kada kayo. Nagsingpot ka nga ubeng. Karuprupam at talaga dahil di inam. Nana, oray di mo ibaga kanyak. Aday di doon niya sa bel ti inam. Amuklatan, gaputa karuprupam ti inam. Nana, hindi da mo pa'y laang anak kita ka. Amukon asika ti anak, dahil di doon Ramon, ken doon niya sa bel. Amamuyo gayam dagiti dadakkel ko. Amukla unay ida, Alteya. Ay, sayang. Nasapak ana ulila, Nana Marcelina. Ladawan laangan di pakakit kita ang kadakwada. Ay, balasang ko. Si bibiyag pa'y kumadag iti dadakkel mo. No saan aga po iti maysa at tao. Ah. Anya di kaya Diyosawan, Nana Marcelina? Sakbay, ti car accident. Nakasaritakpay ni Doña Isabel. Jak malipatan tinaibaga na kanya. Anya tinaibaganakan ka, Nana? Kaya't na kami kanong alaan kan ni Leonida. Ijay Amerika, tapno mga wirkan ka. Huh? Uray no iti mansyon ni Don Braulio, ti pagpapaayan mi. Takasarita na kano ni Don Braulio. Tapno day di Doña Isabel laangan, ti agbalin nga amo mi. Kastagayan, Juan, Altia. Maladaga kapaila iti apanawan. Nana, sakbay ti panakadisgrasya ray di papakin mga. Sa dino ti pagturungan da, wano papananda. Agawid dan ije balayo. Huh? Balay mi? Juan. Apay, di mo pa'y nakikita ti balayo? Saan pa'y, Nana? Saan nga inbagbagakan ka, nininong mo? Talaga saan, Nana? Kaya't ko amaamuan, no sa dino ti bagbagayo abalay mi. Ala, dumngeg ka, balasang ko. Ado, dagiti rumbang, amaamuang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kumusta ti panagpalpaliw mo kini Altea, Jaime?
Kasi tisigod, boss. Iti manan baryo kabaritan ti tinurong na. Anya? Pinanawa ko ni di baryo kabaritan na, boss. Mambisina kami itayan. Awan magkwarta, kaya gatang ko iti makan. Iso nagsubliak diti mansyon. Anya nga tatyar araminan na ichay. Ay, jak man na mo, boss. Iba, tinalatan ti kotse na iti parangan na iti babalay. Intun kwan, magnamat nga turong iti sentro ti kabalbalayan. Saan na makastrek ti kotse iti lumsutan na, basit adalan. Ala, basta itutuloy mo ti magpaliukan ko na, Jaime. Wan, boss. Na naparikot na ita. Good. Awan kayang, boss. Apay? Naibusan ti gasolina ti kotse. Awan ti may gatang ko. Sa anak ba bata nagsweldo? Saan na parikot na ita? Sige. Mangaralagay ti kwarta ka ni Valentin. At nanyawat ko kan ko na itaya kwarta. Ay, sige nga rin, boss. Kasta ka di, Nana. Uwan, balasang ko. Naglawa kan nagpintas ti balaydo. Asidag iti taawa. Kan napalawlawan, iti nagado akay kayo. Nan, pagaayat iti abuy-buyaan day di Don Jezabel, dagiti agtatayab abildin. Aglangap iti presko nga angin, nga aggapo iti baybay. Nan, naglawa ti daga amasakupan nyo. Kayat mo asawan, Althea. Saan pa nga impakpakita kan ka ni Don Braulio ti balayo? Pulos, Nana. Ay, sa bagay. Jakam mo, no nailakon ti balayo. Ngamin, nabayagan a panawon day. Oray makitakla ko matilang ti balay, Nana. Balasang ko. Kasaritak to ni Ninong maipanggap iti balay mi, Nana. Ay, saan, Althea? Mabait laan. Apay, Nana. Saan? Pangasim. Tadi mundak da kamatan, ti maipanggap iti balayo. Sigurado nga agbalaw ni Don Braulio. No sa dino, wano asino, tinakaamuam iti maipanggap iti balayo. Nana, kaputada kami laeng ababaunan ti makaammo iti dayta abanag. Da kami laeng Althea. Nana Rosalia, ada ko madamagag kan ka? Anya dayta, ma'am. Ti maipanggap iti balay mi. Ma'am Althea. Ado tinaamuak ka ni Nana Marcelina. Maipanggap iti pakasaritaan day di papakan, ma'am. Ma'am, Maawatak no apay adi mo ibagbaga kanyak ti amin maipanggap kadakwada. Ma'am Althea. Adda akpayla dito'y mansyon amang manggad. Sa anak abasta makapagsaw. Katukad ibiyag ko titunggal ibalikas ko akinapod no. Nana, Ala, saan dito'y salas ti mansyon ti pagsalitaan tama? Oh my God, sumurot ka kanya. Ito'y ulag ti daan a bodega. Kinlikudan ti mansyon ti pagsalitaan tama. Nana, Panagkuna, awan ti makangag ken makakita kadata dito nagsarita. Nana Rosalia. Total, adumot ka dagiti naamwam ken ni Marcelina. Panawon mo't siguro tapno ibagakken ka dagiti ambaw. Nana,
Gusto launay ni Marcelina kadagiti imbagbaganakan ka, ma'am. Addaan kayo itinalawa ken napintas a balay. A kinalikaguman ni Don Braulio. Anya, baknang day di Don Ramon ken Don Isabel. Adaw dagiti sanikwa ken kinabaknang da nga inagaw ni Don Braulio. Anya, tinalawa adagaday ti papam. Ket adda maaw-awagan a paraiso. Paraiso? Wan, ma'am. Day tamot ti awag day ti papam. Naawagan a paraiso. Gapo iti kinangayod a makita iti aglawlaw. Ay, kasta ka di? Panagkuna. Di mo makita pa'y day ta a lugar. Apay anak ko nang di kasta, nana. Ni Don Braulio itan tinang tagikwa iti paraiso. Anya? Napayagan ajak nakikita dayjay a lugar. Adun atawan tinapalabas. Nana Rosalia. Ma'am Althea, tapno ibagakan ka. Ti pamilyam ti baknang. Saan ka ani Don Braulio? Anya? Naagom ken naulpit ni Don Braulio. Aramiden na ti amay. Tapno iso ti agbalin abak nang ken kabilgan dito'y pagilyan. Kasta gaya. Inaguman na ti kinabak nang dagiti dadakkel mo, Ma'am Althea. Nagbayad na Rosalia kanaltay asimra iti daan na bodega. Iti likodan ti mansyon. Anya nga tanga iti raramidan dahi jay. Tinasayat. Ibagati ni Don Braulio da ito yung mapaspasama. Rosalia, Apay, sir. anya ti inarami di uyay daan na bodega kan ni Althea. Iti labi, ha? Sumbatan na, Rosalia. Ay, awan, sir. Sigurado ka? Oo, sir. Talagang awan. Don Braulio. Ulbod ka, Rosalia. Aramidan nakpayaman na. Sir, Anya timbagbagam kan ni Althea. Sumbatan na! sir, uray patayon na kitan. Talagang awan, timbagbagakan ko na. Talaga natangkan ti ulo mo, Rosalia. No di mo kaya tagpod no kanyak. Patayan kalangan. Sir, awan timpod-pod na kini Althea. Talagang awan. Ulitin pa lang ti agulbot kanyak, Rosalia. Sumbatan naglangarudan. Baribar pa lang. Ita, matay ka. Di mo matayan ni Nana Rosalia! Ninong Braulio! Althea, Saan? Di mo patayan ni Nana Rosalia! Di na kay popok dito yung sila. Daimay. Kaya siya ki pangibagamit ti dayta bakat Rosalia. Don Braulio ati pangibagam. Tayo baon nakla nga mangipupok kan ka dito asilid. Imbaga na pa kanya ka malusot lang dito ay. Sorry bakit Rosalia. Ibabaw naklang. Satanas kayo! Unay kamutan? Sana ka satanas! Satanas ka! Demonyo! Isarak man lang ito sila na pangipupukakan ka. At makasargan kan. Isarak man lang. kasjay tirumbangkan kuana, Althea. Ninong, di mo ipupok ni Nana Rosalia iti silid. Awan baso
Sul na! Agliblibak day abakat. Pagasam, ramidon na paman na. Ninong, awan tinagsaritaan mi kanina na Rosalia iti daan a bodega. Kat? Anya nga ron ti inaramid yu ijay. Agpagpakadwala ang kanyak. Tada na pating nga alaan na iti daan a bodega. Ha! Saan nakabasta mamati ka dagiti ibagbaga, Malteya? Anya, Manipod itangal daw. Saan kan arumrumwar? anya? Pabantayan ka ken ni Jaime. Ang talinay ka lang dito mansyon, Altea. Bantayan man na imbag ni Altea. Tapno saan ang makarwar dito mansyon. Areglado, boss! Saan mo may kapagpakanan ni Bakit Rosalia, iti nang ipupukam asilan. Nawatam. Kuhan, boss! Rumwara kita dito mansyon. Ni pailaeng Romero ti mangimaneho iti lukan ko. Ada kasarita ka tao. Sige lang, boss! Siya ko, di makamot iti mansyon. Pantaya ka na yung bag ni Mama Altea! Nana Rosalia. Nana. Ma'am Altea, ataak doon. Kumusta ka, Nana? Pabisin ka ng mawawa, Pam. Anya? Ngim saan ka amay kan iti ka ng tanakatrang ka tiri daw? Una yun do'y tadrama yo, Altea! Gusto do'y taan! Jaime, ilukat mo tiri daw anang ipupukam ka ni Nana Rosalia. Ha? Anya kumamag nga iti makagapualo katak. At naingat tibilin ni Don Braulio. Asaan ko kanwa luklukatan tiri daw? Aging gangawan tibilin na. Mabisinan ni Nana Rosalia. Ha! Awan bibiyang ko. Teori na matayan. Sorry, Altea. Awan ti maramida. Agtali na iti silad ni Bakit Rosalia. Aging gangawan tibilin ni boss ngayon war iti silad. Agpakpakaasiak, Jaime. Ha? Anya? Sige. Sige. Erwar. Yan, pakalat ni Bakit Rosalia. Ngam. Iti may sa kondisyon. Matagi ko at ti kinababaen. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan na ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh. Apa niya nagmulangat kay timbaga? Talaga, bastos ka! Ano kaya't mga pakanak ni Bakit Rosalia? Sendro mo rin silad. Itad mo nga ron, di kinababayan kanya, Altea. Ha? Oh, gayam. Sino tinag-text kan ka? Ni Altea, gayam. Anyat kinunana. Adda ka di manan papanan tayo? Agrubot ka, Toro. Kartingan. Apay gayam. Di ka nagdamag pa eh. Basta kartingan. Wan, gayam. Gayam. Apay nagsardang ta dito'y sangot ti mansyon ni Don Braulio. Toro. Dakas ti mapaspasamak ita kada Altea ken Nana Rosalia. Ano? Kasano nga ta makastrekak iti mansyon? Madandanaganak iti ar-aramidam gayam. Amangan no addamang sita kadata dito'y sangot ti gate ni Don Braulio. Awan ti rumba nga pagdanagam, Toro. Ala. Iti dayjay banda ti pangiparkingak iti motorsikla. Adalag anay imbag. No kasanwak ang makastrek iti mansyon ni Don Braulio. Kasi naman yan nagsardang ito yung motorsiklo. Iti batok tigay ti mansyon. Imano matladagos.
Inakman kit di sa rongkaran ni Bakit Rosalia. No, si bibiyag pa iti awanad bahin. Ha! Ay, dyan Althea. Nakatugaw iti bangko ti hardin. Nagadayo ti nakaiturungan ti imatang na. Ah. Sayang! Sayang, tasan nga manungot iti kayat ko ang mapasama. Matagikwak ko man ti kinapintas na. Katukad ti pandangan ni Bakit Rosalia. Ah. Pumuli ako ni tinangatong agdan. Nagturong iti nakaipupukan ni Bakit Rosalia. Ay! Naglawan tumat nga minday ti amansyon. Makabannog ti magna. Kumusta kayo? Anya tinapalin mo? Nangato ti pader ti mansyon. Sana ka basta makastrike. Oh, talaga madanagan ha kayam. Amangan no ado pa'y tibuyot ni Don Braulio iti aglawlaw ti mansyon. Delikado ta, no adda makasipot ka data dito eh. Pampanunutek ti kasasad itadana na Rosalia kan Althea. Sigun iti text ni Althea kanya kitay. Pulos asaanan ang makarwar iti mansyon ni Althea. Nakapupukmat iti may sa asilet ni Nana Rosalia. Diyos ko. Iso nga ikagumaap ti makastrak iti mansyon, Toro. Kumusta ka, Rosalia? Boss, nakaidamat latan ni Tiswelo ni Bakit Rosalia. Saan ba tanyag kot eh? Natay saan? Anya? Hoy! Bakit Rosalia? Boss! Nakaturong lagayam! Danong, mawawa. Ala, ika magala iti naman na danom, Jaime. Hoy, boss! Rosalia, saan kumamapasamak katikastoy? Nulakit dito nagtungpal kay di pagayatan. Don Braulio. At nulakit din bagbagam kan ni Althea apaliman. Di nakaramida naman na, Rosalia. Sir, Kitam tilangam. Nakakaasi ka. Duan niya daw nakapupok ka iti daytoy aseled nga awan polos ti impaunag mo amakan. Sigurado, mabisbisin kan. sir, ano na ko ba? Nakapsot ako na yan. Nagmaya na boy-boya tilangam. Mabisbisinan. Narabit nga iti maikatlo. When no maikapat, adi kamaran kan uminom iti danom. Matay kan asimumulagat. Agsaw ka, Rosalia. Anyat imbagbagam kan ni Althea. Kinunakmatan nga awan. Boss! Ah, kanto iti na ng boss. Mutoy, Jaime. Siya ti magiyawat kan ko na. Man, boss? Ah, Sagbayayawat ko kan kaday to'y danom. Sumpatan ti damdamagag kan ka, Rosalia. Awan ti rumpang asong batak sa talaga nga awan timbagbagak hindi mamalaya. Kasta? Wan, sir. Ala. Adtuyan ti nga paso at anom. Ibukbuk ko iti ulom. Ay, sir, di mo ibukbuk iti ulog ti dalaw. kung ba nakabakit?
Dahil tatibay bagay kan ka. Oh, kaya't mo timangan, ha? Oo, kaya ito timangan. Sige, ikaw kay timakan. At nga nga ka, Rosalia. At nga nga ka, tayo subukan ka tilamot. Wala! Basta! At nga ka, Rosalia. Tayo subukan ka. Boss, kasta unay ti but-butang itay ni Bakit Rosalia. Kasjay tirumbagan ko na. Yang boss, yung baglakit ni Nata, di mo pinaltugan tingiwat na. Ha, nalusok ko man ti banga-banga na. Ayan, Naltaya. Ha? Jack man na mo, boss. Ayun ka sa pulan. Kaya ko ang makasarita. Oo, boss. Ito ba lang? Iha? Sang-sang umatlatan ti makan. Apa di ka matanmangan? Awan ganas ko, amangan. Anya? Aginggat nakapupok ni Nana Rosalia, iti silete. Saan amang mangan? Iya, saan ko mamatan natangkan ti ulo? Ulbon na ijay ano salya. Isuarong baglakan ko na tigas jay. Saan nga agul-ulbod ni Nana Rosalia? Di mon isakit na ija tao. Ala, mangan kan. Apay, Ninong? Anya ka di tirumbang nga ipod no kanyak ni Nana Rosalia? Taapay nga impupok yun. Adda ka di rumbang ama-amuak, akinapod no? Ha? Adda ka di ilimlimod mo kanyak. Ninong, Awan niya. apay nga rod nga impupok yun ni Nana Rosalia. Gapo iti day taabana. Jaime, ingkairwaran ni Rosalia iti nang ipupukam kan kwan asilan. Apa nga, boss? Basta tong palam ti ibagbagakan ka. Sige, boss. Ibagam ka nang iti babaw nan. Tagluto na iti na imas a para kan ni Rosalia. Boss. Kunak man no, ka. Ingkakit din, Jaime. Mapangkan iti pangibabaw na kan ka. Darasan. Oo, boss. One. Hoy, bakit Rosalia? Tumakder ka na? Tulungan ka man lang na bumangon. Umay ka. Nabara ka. Mabisip na. Ano nga ito, tigor-igor mo? Ay, nas ka na mamuan ni Don Brown na ito eh. Itaray tayo iti ospital ni Nana Rosalia. Nakapsot ka na nga ito tigurigor na. Saan amabalin iya? Nagpayab akong iti doktor dito mansyon. Ninong, Sana rumbay nga mamuan ti sabali tinapasamak kan kwan. So dito lang ang mansyon ti pagkatamingan na. Sa maysa, amamok ti doktor nga umay dito. anya? Ang yaman dahi di Rosalia, ta ipaagas ko pa ay. Tilumbang ko makingkwana. Kat matay. Nana Rosalia, kumusta ang tiliknam? Ma'am Althea, medyo nagkalma tirik na. Gapo iti impat umarti doktor nga agas. Nana, nakakaasi ka itinamayan ka ni Ninong.
Ma'am, hindi pa ilang. Ar-aramitin na ni Don Braulio ti Kastoy kada kami ababaunan. Maawatag itandagit imbagbagam nana. Mamatay ha, di mo unay pigsaan ti agsao. Ang mga numangag na kaninong mo. Pimanawan, kadwa na ni Jaime Abastos. Mamatay ha. Kung daway maong di umadayo dito'y mansyon. Anya, umanawan, sakbay nga tadakas ang mapasamakan ka. Demonyo ni Don Braulio. Nana, sana ka pumanaw dito eh. Aging saan pa'y analawag kanya ti amin. Siya kung di mang ibagbaga. Asaan ka anatalgad dito? Iso ang pumanaw kan, itatana sa papay. Gayam, saan pa basta-basta ti makastrek iti mansyon? Wentor, nag-text man ang kanyak ni Altea. Rimwaren ni Nana Rosalia iti silid anak ipupukan na. Agiya man ah, Diyos ko. Aging nga da iti unag ti mansyon da ni Altea, kan Nana Rosalia. Saan anatalgad ti biyag da ijay? Anya nga rod niya ramidan ta, gayam. Tulungan ta makadayo da Nana Rosalia kan Altea iti mansyon. Sana ka basta magaruwar iti mansyon. 5 alalaki ti nakabantay iti gate. Nabilin lakit ti dagita ni Nino. Adidak parwaren. Agsubli aklangan iti silet ni Nana Rosalia. Kansya kung ti agluto iti kanana. Nakapsot pa'y laang. Gapo iti panang ipupok kankwana ni Ninong Braulio. Mangan ka iti ato, Nana. Siya ka mismo tinagluto iti kanam. Nakababain pa ikitin kan ka, ma'am. Imbes asika ti pagserbiak. Di mo panunutan dayta. Tinapatag, makapangan ka iti husto. Tap na agsubli ti sigod a pigsam. Agyaban ako, nay, Ma'am Altea. Nagsingpag ka. Oh, apay nga agluha ka magtanana. Ano awan ka siguro? Nalapit, anataya, itan. Nana, Hindi paturong kanyak ni Don Braulio ti paltung na. Kunak no kadipusanan na itibiyagaw. Nana Rosalia. No saan ka dimtal, ma'am? Malablabayan ak kumaitan. Kung no saan, imbelan dalatan ti bangkay kaw iti sa dino ti tanalugang. Nana Rosalia. Mamalaya. Hindi ka kumamot agluha. Diyak kaya makita ti panagluham. Nana. Masya na ka. Inarakop na, Mapaltiya. Inarakop na. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.